Buyırsın, nesip etsin, ázizler, Ramazanda jetisersiz, Quda qálese. Endi jaqsı jerine keldi bul imarat, ázizler, aldında kórdińiz, sál qımbatlaw bolıp basqa jaqlarǵa shıqtı. Endi náwbet Makler Nukus kanalında shıǵıwına da jetip kepti. Jaqsı ǵana shegirmede, durıs bahasında ótip ketetuǵın, oylanıp kórse bolatuǵın, barıp sawdalassa bolatuǵın jerine kelgen eken. May kolxoz, Bozawıl kóshesinde eki etajlı, 9 sotıklı, altı xanalı ájayıp úy satıladı. Kelesiz, jasay beresiz degen jerine kep turıptı. Bir jaqsılap ózim ushın dep salǵan eken. Házirde rejeler ózgeriw múnásibeti menen úy satıwǵa qoyıldı. Hár bir bólmesiniń ólshemleri, jay-jaǵdayları júdá tamasha jaǵdayda turıptı. 850 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Ózlerińiz jaqsı bilesizler, Mayawıl, Eki etajstan máhállesi hám usıǵan jaqın aymaqlarda qara remontta, chernovoyda turǵan úylerdiń ózi 800 million, 750 million átirapında bolıp turıptı. Al bul bolsa 100% remontlanǵan, kelip jasay beretuǵın úy boladı. Sonıń ushın 850 million, qaytamız, kelisemiz, sonday-aq ayırım zatları qaladı degen máselege jaman emes dep aytıladı. Xop, usınday úydi siz 750 million somǵa alǵanıńızda da 100 million som pul menen mına jaǵdayǵa alıp kele almaysızlar. Bul anıq, 100 million somnan kóp pul ketedi. 97 kodı menen 349 83 36 hám de 97 kodı menen 787 74 94 nomerine shıǵasız. Layk basıp tarqatayıq. Saw, salamat bolıńızlar.